Relatóriu Banku Sentrál semestre dahuluk tinan 2025 hatudu Timor-Leste kontinua importa maka'as produtu hahán no na'an. Tuir Banku Sentrál, hahán importadu sira-ne'e bele prodús iha rai-laran. Banku Sentrál Timor-Leste, BCTL, iha Kinta lansa relatóriu semestrál dahuluk husi Janeiru to'o Juñu tinan 2025. Husi relatóriu hatudu Timor-Leste kontinua importa maka'as hahán no na'an sira hanesan manu, fahi, no sira seluk tan ne'ebé mak tuir loloos Timor-Leste bele prodús iha rai-laran. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta hateten, governu prepara hela infraestrutura bázika sira atu hasa'e produsaun iha rai-laran. Prodús iha rai-laran, ne'e mak durante ne'e ou agora ita-nia governu halo daudaun konstrusaun ba infraestrutura bázika hanesan irrigasaun iha fatin barak. Funsiona irrigasaun sira ne'ebé durante ne'e iha. No mós ita fasilita ita-nia agrikultór sira ho mákinas modernu sira atu nune'e sira bele halo natar iha sira-nia rai no mós atu hamenus lakon ou depois de kolleita, ne'e mak ita distribui, ita fornese mákinas ko'a hare nian, mákina kuda hare, ne'e hotu atu ajuda atu fasilita ita-nia agrikultór sira atu bele halo sira-nia servisu i bele aumenta produsaun. Na'an, foos, ikan, ita barak sei importa tanba ita-nia produsaun rai-laran ne'e mak ita presiza hasa'e. Relatóriu ne'e hatudu iha semestre dahuluk tinan ne'e Timor-Leste gasta besik millaun 30 hodi sosa foos no millaun 15.4 hodi sosa na'an manu no fahi no seluk tan husi rai-liur. Dadus importasaun hatudu durante Janeiru to'o Juñu Timor-Leste gasta osan millaun 436 resin ba importa produtu sira husi rai-liur. Romualdo Neves, Marito da Costa, GMN.